Serut dengan gaya air terjun atau kiskit. Ukuran kurang lebih masuk kategori medium. Stray blues asper lokal Lombok ini tampak eksotik dengan gaya menggantung seperti yang tampak. Memiliki pangkal kokoh dengan perakaran yang kuat yang mengarah ke beberapa bagian ujung mahkota dengan lengkap percabangan ideal. Dilihat juga ada bagian rantingan yang padat.